Sé do bheatha agus bhur 1,100 fáilte romhaibh isteach anseo go Páirc Tiarnaigh Naofa anseo i gCluain Eois. Fá choinne seo, an darna cluiche leathcheannais i gCraobh Shóisir na mBan ag teacht beo chugaibh ar Spórt TG4 ar YouTube agus muid ag dúil le sárchoimhlint anseo idir dhá fhoireann iontach anseo, Aontroim ag teacht chomh fada le Contae Mhuineacháin anseo agus an turas níos giorra déanta ag Contae Shligigh anseo inniu go Contae Mhuineacháin agus na foirne Ag déanamh réidh thíos fúinn anseo ar an pháirc le fáil amach cé a rachas chun tosaigh agus áit a bhaint amach i gcluiche ceannais na hÉireann. Agus ar ndóigh, áit bainte cheana féin ag Contae Lú in san cluiche ceannais céanna. Mar sin de, Aontroim in éadan Shligigh anseo, beo chugaibh i gceann 4 bhomaite nó mar sin de, an caitheamh isteach a bheidh nó mhór linn anseo i bPáirc Thiarnaigh Naofa anseo i gCluain Eois. Ar ndóigh, Aontroim ag teacht isteach chuig an chluiche seo, curiarracht den scoith déanta acu sin ins an tSraith Náisiúnta agus ins an Craobh gan cluiche ar bith caillte acu i mbliana ar chor ar bith. Iadsan buaiteoirí i Roinn 4 na sraithe anseo níos luaithe i mbliana fosta. Ach Sligeach, ar ndóigh, b'fhéidir iontas na bliana agus iadsan ag dul go fíormhaith ins an Craobh, cluiche amháin caillte acu agus bíodh sé sin in éadan Contae Lú a bhfuil áit bainte amach acu cheana féin ins an cluiche ceannais. Mar sin de, Tá muid ag dúil le sár-choimhlint. Aontroim mar sin de agus iadsan ag toiseacht le Áine Devlin ins na chúil, Niamh McIntosh, Méabh Blaney atá mar lánchúlaí agus Méabh Mulholland a chríochnaíonn an líne lánchúil. Sarah O'Neill a chaitheann geansaí uimhir 5 agus Ciara Brown taobh léi atá iontach mar chosantóir agus ar an sciathán atá Carla McKenna ó na Sáirséalaigh. I lár na páirce tá Alan Mulholland ó Ghleann Fhinne agus Áine Tubridy ó Naomh Pól, an múinteoir scoile atá 31 bliain d'aois. Tá Teresa Mellon ag caitheamh geansaí uimhir 10. Taobh léi, an príomh-scórálaí atá ag Aontroim ná Maria O'Neill. Tá 6, 14 faighte aici ins an chomórtas i mbliana agus taobh léi atá Aoife Kelly. Agus ins an líne lántosaigh agus líne lántosaigh atá iontach éifeachtach agus ábalta Brona Devlin a Glacann na ciceanna saora. Lara Dehoncy, b'fhéidir, an imreoir is fearr atá ag Aontroim agus ise istigh ar imeall na cearnóige agus taobh léi ó Naomh Bríd atá Laura Agnew. Mar sin de, foireann breá láidir roghnaithe ag Chris Scullion agus Michael Devlin, ardú gradaim cheana féin go Roinn 3 ach iad ag iarraidh dul chomh fada le Páirc a' Chrócaigh arís eile. Sligeach, mar sin de, agus Ciarán Kilkenny sásta leis an dóigh ar chríochnaigh siadsan in ainneoin gur chaill siad in éadan Chontae Lú ins an mbabhta deireanach den chraobh. Foireann breá láidir ainmnithe aige siúd arís eile agus iad ag iarraidh arís dul chun tosaigh agus áit a bhaint i bPáirc a' Chrócaigh. Ellen Maguire ó Eoghan Rua mar chúl báire, Jenny Cregan ag caitheamh geansaí uimhir 2 agus Claire Dunne a imríonn peil na gclub s'aici féin in Albain le Naomh na Conallaigh, Dún Éideann. Agus ar an sciathán atá Hannah Walsh. Rinne début s'aicise i mbliana agus í 7 mbliana is fiche d'aois. An líne leathchúil, Cara King atá 19 mbliana d'aois, Ciara Walsh, an mac léinn a bhí mar chaptaen leis na mionúir anuraidh agus Tara Breheny, arís eile mac léinn atá 19 mbliana d'aois a chríochnaíonn an líne leathchúil. I lár na páirce atá Sinéad Cregan, captaen na foirne, agus taobh léi atá Robin Kennedy. Ins an líne leathchúil, Megan McCormack, Anna McDaniel, ag caitheamh geansaí uimhir 11, Sarah Feeney, agus ins an líne lántosaigh, Leah Duffy, Cora Gilligan agus Ellen Kelleher. Mar sin de, tabharfaidh muid ómós agus meas anois do Amhrán na bhFiann anseo i bPáirc Thiarnaigh Naofa. Mar sin de, muid réidh le dul, socruithe déanta anseo i gCluain Eois agus na foirne réidh le dul i mbun catha anseo le áit a bhaint amach i gcluiche ceannais na hÉireann agus ar ndóigh Aontroim taithí acusan ag baint anseo i gCluain Eois cheana féin i mbliana. An réiteoir agus na maoir amuigh ar an pháirc agus Paul McCaughey ón Iarmhí a bheas i mbun na feadóige anseo agus ag stiúradh cúrsaí anseo inniu dúinn i gCluain Eois. Buntáiste na gaoithe mar sin de ag dul isteach ag an bhaile mór anseo agus bhí sé sin suntasach go leor ins an chéad chluiche agus an buntáiste sin ag Contae Lú ins an darna leath. Cibé fhoireann is dóiche atá ábalta an tionchar sin a thomhais agus a úsáid, beidh sé sin mar thacaíocht iontach acusan ins an chluiche ar fad ar fad. Agus ar ndóigh, Contae Aontroma agus iadsan ag iarraidh céim eile a ghlacadh ar thuras s'acusan agus an forbairt iontach atá déanta acusan. Ar ndóigh, nuair a tháinig na foirne seo le chéile roimhe seo, Aontroim a tháinig amach ar a bharr agus a bhuail Sligeach le 8 bpointe ins an tSraith Náisiúnta. Mar sin de, bheifeá ag rá gur Aontroim rogha na coitianta ag dul isteach chuig an chluiche seo. Ach Sligeach, agus mar a dúirt muid, iadsan a thug iontas do chuid mhór contaetha i mbliana agus ag imirt peil iontach faoi stiúir Ciarán Kilkenny. Mar sin de, beidh an-choimhlint anseo inniu ins an darna cluiche leathcheannais le háit a bhaint amach in éadan Contae Lú atá cáilithe cheana féin chuig an chluiche ceannais. Paul McCaughey, mar sin de, an réiteoir a bheas i mbun na feadóige agus i lár na páirce agus é seolta isteach agus lár do hionsaí. Tá amuigh i lár na páirce, seilbh faighte aici, caitheadh geansaí uimhir 14 ach imreoidh sí i lár na páirce, ní ag teacht chun tosaigh. Devlin ag lúbadh thart captaen na foirne, Teresa Mellon. An triúr acu siúd thar a bheith contúirteach agus éifeachtach os comhair na cúl. Áine Tubridy é seolta amach arís ar imeall na stua anois, seolta isteach. Ach an iarracht sin ó Tubridy ag dul isteach, an chéad iarracht, agus Ellen Maguire léite go maith aici. Ach beidh uirthi bheith airdeallach fá dtaobh den ghaoth sin atá ag séideadh isteach ag an bhaile mór. Anseo i gCluain Eois, de hionsaí ag iarraidh stop a chur agus Megan McCormack faoin seastán anseo. McCormack ag iarraidh sin a chur isteach faighte ar ais ansin ag Ellen Kelleher. Sonc sa droim ansin agus Niamh McIntosh ag teacht amach. Agus faighte arís ag Kelleher seolta isteach aici, pas iontach isteach ag an choirnéal ansin. Agus Cora Gilligan ag iarraidh sin a bhaint. Téann sí sin amach thar an taobhlíne. Thiocfadh gur foraoil atá ann. An chéad ceann curtha amú ag Sligeach. Áine Devlin. An Mhuine Glas ag iarraidh é a thógáil ón talamh suimiúil go leor. Agus ní cruinn ansin isteach díreach. Agus Sligeach ar an ionsaí ach díshealbhú ansin agus go mídhleathach é tarraingthe amach as na lámha ansin. Tabharfaidh sé sin deis do Leah Duffy. Agus bhuel, Sligeach luath agus deis acu leis an chéad scór den chluiche seo a aimsiú. Agus seolta isteach ar an chiotóg agus Ellen Kelleher leis an iarracht ón cic saor agus chéad scór faighte ins an chluiche leathcheannais seo ag Ellen Kelleher. Brú ar a chic amach ansin, Áine Devlin faoi bhrú agus ag roghnú é a ghlacadh óna lámha an iarraidh seo. Agus Aontroim sásta é a leathnú amach. Sarah O'Neill ag iarraidh brú amach leis an Mhuine Glas arís. Tacaíocht ann ó Anna Mulholland i lár na páirce. Lár de hionsaí anois, bogtha isteach ar imeall na cearnóige léi féin. Is féidir le Aontroim é a bhogadh isteach aici. Mulholland anois agus roghnaíonn sí dul chomh fada le de hionsaí, de hionsaí, ah, ar dóigh déanta arís eile den darna huair. Scil ar dóigh, iarracht curtha isteach, brúite thar an trasnán ag Lara de hionsaí. Scór ar dóigh uathu siúd agus tosaíonn sé sin scóranna Aontroim den lá. An dá fhoireann scór ag an dá thaobh go dtí seo agus muid ag dúil le sárchoimhlint anseo ins an darna cluiche leathcheannais anseo agus bíodh sé sin mar bhlas den dóigh a bheas an cluiche leathcheannais seo luath scór ag an dá thaobh. Sligeach bainte acu agus Cara King ag brú chun tosaigh. Go leor spáis ag Áine McDonald. McDaniel anois ag iarraidh dul isteach ar an chiotóg. Tacaíocht ann agus sin ag teacht ó Kelleher, Kelleher faoi bhrú, rinne sé é a chaitheamh amach go dtí McCormack atá faoi bhrú ag iarraidh seo a choinneáil ar pháirc na himeartha. Déanann sé sin go maith, go cliste leis an lámh. Kelleher go fóill ann agus go leor istigh ar imeall na stua anois ag Sligeach. McDaniel anois. Curtha isteach i dtreo Duffy, Duffy leis an iarraidh seo. Seolta isteach aici agus thar an trasnán. Ó Duffy, ana-scór ansin uaithi siúd. Agus í in póca beag spáis, ábalta scaoileadh leis an ceann seo thar an trasnán. Sligeach cúilín chun tosaigh. Áine Devlin leis an cic amach arís eile faoi bhrú agus déanta go maith ag McCormack agus Duffy an bheirt acu ag obair go maith le chéile. Duffy ioncann sí isteach agus Kelleher ar fad, Kelleher ag lag-iarracht isteach ag an cúl báire ró-fhurasta Áine Devlin agus caithfidh Devlin déanamh níos fearr ó thaobh na seilbhe de agus na ciceanna amach. Kelleher ag iarraidh stop a chur agus an lámh sin ach brúite chun talamh agus Áine Tubridy anois. Tubridy isteach ag an líne lántosaigh. Preabadh na liathróide. Agus Sligeach anois. Iad ag tosaí go maith le díograis agus fuinneamh ag teacht amach. Kelleher anois i lár na páirce. 1-2 léi agus Breheny, Tara Breheny, isteach ag an choirnéal agus sásta seilbh a fháil ar ais más féidir seo a bhaint agus Aontroim ag déanamh go maith. Seisear anois plúchta thart ar an liathróid agus go leor sínte anois agus ag cosaint go domhain ach caithfidh siad brú amach agus tacú leis an té atá ar an liathróid, Maria O'Neill. Maria O'Neill ar an ionsaí, duine de na scórálaí agus tosaí is fearr atá ins an chontae. Amach ag an taobh anois áit a bhfuil Aoife Kelly. Agus moill anois. Deis ag Sligeach imreoirí a chur trasna an 45, Áine Tubridy. Agus tá sí teann go leor ach tá sí faighte ag Aontroim. Tá spás amuigh ar an sciathán agus Sarah O'Neill ag brú chun tosaigh. Sarah leis an iarracht seo, seolta isteach agus thar an trasnán ag Sarah O'Neill. Rinne sí go maith, bhí sí ag reáchtáil amach as spáis ansin agus bhí sí ábalta sin a chríochnú thar an trasnán chun iad a chur ar comhscór. Agus beidh sé suimiúil go leor an tactic a bheas ag Aontroim anseo ó thaobh ciceanna amach de, buntáiste na gaoithe agus an ghaoth sin ag séideadh isteach ag an bhaile mór anseo. Adrian ag dul gairid leis is ar éigean contúirteach go leor ach faighte ansin ag Tara Breheny. Déanta go maith ach tugtha ar ais d'Aontroim agus iadsan ag brú suas agus ardbhrú ar a chic amach. Teagmháil iontach i lár na páirce, Breheny agus Mulholland ansin ach faighte ar ais ag Mulholland. Tubridy anois, Tubridy amach go Sarah O'Neill, O'Neill sásta teacht ar an ionsaí anois. Coisíocht ar dóigh déanta agus í ag brú fríd agus McDaniel ansin, bhuel, rófhada a deir Paul McCahey. Agus Sarah O'Neill ag brú chun tosaigh ansin, í ag brú fríd. Póca spáis do thriúr ansin. Bhuel, shíl mé féin ag amharc air sin go raibh feall ansin déanta ar Sarah O'Neill. Ach buntáiste agus an cinneadh ag dul le Sligeach agus seilbh acu agus an seilbh sin ag McDaniel. Sinéad Regan déanamh go maith. É teann agus physical go leor. Ach ar ais agus an cinneadh ag dul agus na cinntí sin ag dul le Sligeach anois. Luath ins an chéad leath. Go leor anois istigh i lár na páirce acu, duine acu siúd ná Hannah Walsh. Sásta stopadh agus ag dul go McCormack. Aontroim domhain go leor trasna an stua anois. Agus McCormack. Duffy, Duffy. Duffy ábalta brú chun tosaigh léi féin. Duffy ag dul leis an iarracht seo, seolta isteach ón cúl báire. Agus sonc sa greim ansin a thabharfas deis eile do Duffy. Agus í ag brú fríd, ní raibh mórán spáis aici. Agus chinn sí dul léi féin agus an iarracht sin, agus ag an deireadh ansin, sonc isteach ins an greim. Agus mar sin de, tabharfaidh sé deis eile di Sligeach a chur chun tosaigh anseo ar an chlár scóir i bPáirc Thiarnaí Naofa anseo i gCluain Eois. An ghaoth sin ag séideadh isteach in aghaidh s'aici. Ach sin seolta isteach, bhfuil sé cruinn, bhfuil sé aici, na maoir ag amharc ar a chéile. Agus ag an deireadh, an brat bhán tógtha acu agus ceann eile faighte ag Leah Duffy. Áine Devlin anois. Ceann gairid tógtha aici. Ciara Browne ag teacht. Ó Naomh Pól chun sin a bhaint. Seo áit a bhfuil láidreacht ag Aontroim anois, é bogtha isteach go gasta go d'ionsaí, d'ionsaí láidreacht s'aici in úsáid. Ag iarraidh O'Neill a aimsiú. Na cosantóirí agus Hannah Walsh ag déanamh go maith an seasamh in airde ansin. Agus O'Neill ag tógáil buille ansin agus í gortaithe ins an ghluaiseacht sin. An réiteoir ag tabhairt deis di teacht ar ais chuici féin. Agus í agus teagmháil láidir leis an talamh ansin. Bhuel, ní Maria O'Neill a bhí ann. Sílim b'fhéidir gur Anna Mulholland gortaithe ar an talamh sé. Agus í ag teacht fríd. Agus teagmháil láidir leis an talamh ansin lena cloigeann. Agus muineál s'aici ag cur as di. Agus cosúil go mbeidh sí ábalta dul ar aghaidh agus ar aghaidh le cúrsaí anseo. An liathróid luath gasta sin ó Aontroim isteach go d'ionsaí a osclóidh, mothaíonn tú, deiseanna dóibh. Ach caithfidh siad sin a dhéanamh luath ins an chluiche seo. D'ionsaí thar a bheith contúirteach má bhain sí deis os comhair an chúil. Tá 0-9 faighte aici ins an chomórtas go dtí seo. Agus Aontroim a bhí ar dóigh anseo i gcluiche ceannais na sraithe in éadan Fear Manach i Roinn 4 i mbliana. D'ionsaigh duine de laochra s'acu ar an lá sin, Maria O'Neill chomh maith. Ach go leor buanna agus meascán d'aois agus óige agus taithí atá ag Sligeach anseo. Seilbh anois ag Maguire. D'ionsaí. Ag iarraidh Dunne a chur faoi bhrú. Déanta go maith an tseilbh a choinneáil agus ar ais ag an gcúl báire. Trasna agus amach anois go McCormack. McCormack agus í féin agus an líne lánchúil ag obair go maith le chéile agus McCormack anois tógáil na liathróide chun tosaigh. Seilbh coinnithe aici, lucht tacaíochta Aontroma. Ag impí ar an réiteoir go raibh barraíocht de chéimeanna tógtha aici. Sinéad Regan agus an coimhlint seo idir í féin agus Mulholland go maith. Beirt thar a bheith láidir ag dul in adharca a chéile. Agus Regan an-scileanna ansin ach caillte agus bainte ar ais ansin. Gadaíocht iontach ó Mulholland. Caithfidh Aontroim. Agus Mulholland anois bheith cliste leis an liathróid. Niamh Blaney, Blaney, ah Blaney tugtha ar shiúl. Agus Duffy ansin, níl tú ag iarraidh an liathróid a thabhairt ar ais di. Regan agus Duffy, ah sin scil ar dóigh ó Duffy, ón éalú amach as agus Cora Gilligan, Gilligan, triúr thart uirthi chun stop a chur léi, tamall. Kelleher, Kelleher, amach arís go Gilligan. Aontroim ag déanamh go maith an scrambláil a dhéanamh agus uimhreacha a chur thart. Agus ag brú fríd arís ansin a bhí Regan. Agus cic saor ag an deireadh do Shligeach. Agus Aontroim ansin ar a dé deiridh ag iarraidh stop a chur leis an ghluaiseacht. Agus ciontach as feall a chur isteach ansin. Ach arís eile, Leah Duffy ag déanamh go maith. Seilbh a bhaint ar ais agus brú isteach, luas aici agus í ábalta spás a aimsiú. Agus anois beidh deis aici scór eile a aimsiú di féin, péire faighte aici. Duffy ó Chumann Eoghan Rua, tá cúl agus 19 gcinn faighte aici ins an craobh i mbliana. Agus cuir an ceann seo leis an iarracht sin chomh maith le beirt eile níos luaithe. 3 cinn inniu faighte aici. Agus í a bheas breá sásta leis an dóigh tá sí i ndiaidh tús a chur leis an chluiche seo. Áine Devlin, Devlin ag iarraidh é a chur leathan ach sin an-chic amach díreach isteach i bpóca Áine Tubridy, Tubridy. Isteach ag an líne leath tosaigh agus caithfidh na liathróidí sin a bheith bainte ag Laura Agnew. D'ionsaí ag troid go fíochmhar fána choinne. D'ionsaí ag iarraidh é a bhaint amach óna lámha ansin agus an cinneadh sin in éadan Hannah Walsh ag dul le hAontroim agus a bhuíochas le Lara Dehoncy agus obair s'aicise ag seasamh in airde agus an láidreacht a léirigh sí agus sin tugtha chun tosaigh fosta. Tabharfaidh sé deis do Bróna Devlin, captaen na foirne, cuntas s'aici a oscailt inniu don chéad uair. Devlin, début déanta aici siar in 2016. Bean atá chomh compordach céanna leis an chamán fosta. Agus Tacaíocht na gaoithe isteach ag an Ascaill ansin agus an seastán agus cuntas s'aici oscailte don lá inniu. Mar sin de, Bearna de chúilín amháin idir na foirne anseo. An chéad cheathrú anseo iontach maith ins an cluiche leathcheannais seo chun áit a bhaint i gcluiche ceannais na hÉireann. Bainte i lár na páirce agus Breheny scaoilte leis. An spás foscailte agus í ag teacht ar an ionsaí. Dírithe isteach go Duffy. Duffy, contúirt ag teacht chun tosaigh. Duffy beag ag iarraidh teacht amach leis. Breheny agus Kelleher ag tacú léi agus tacaíocht eile ann ó Gilligan. Gilligan, pas láimhe tugtha isteach ansin i dtreo Kennedy. Kennedy teacht amach leis. Duffy ann arís. Duffy ag scaoileadh leis. Seans in air go fóill ins an imirt agus lámha leis an líne lán chúil ansin agus iad ábalta an léigear a thógáil. Niamh McIntosh déanta go maith ag McIntosh an teacht amach leis. Agus caithfidh Aontroim bheith níos gaiste mothaíonn tú insan tréimhse seo den pháirc agus seo an luas ag teacht agus iad ag brú chun tosaigh agus Theresa Mellon Mellon thar a bheith maith mar imreoir agus ag iarraidh dul i bhfeidhm ar an chluiche seo anois. Pas iontach tugtha isteach go dtí Agnew, Agnew. Agus sin léargas iontach chun é a oscailt amach ag an taobh eile den pháirc. Agnew go fóill ann, caithfidh sí é a bhaint ar dtús báire, drochphas. Ach sin bainte ar ais aici agus an iarracht seolta isteach. Agus lag-iarracht arís ó Maria O'Neill. Agus níl rudaí díreach ag feidhmniú mar is ceart d'Aontroim sna tosaí. Tá Hunty ag obair go fíochmhar ansin a bhaint ar ais. Ach na hiarrachtaí le cumhacht na gaoithe ag titim isteach ag an chúl báire, Ella Maguire breá sásta leis sin. Ach caithfidh Aontroim déanamh níos fearr nuair atá seilbh mar sin acu agus iarrachtaí acu. Ellen Kelleher mar sin de, pas thar a bheith cliste ag iarraidh McDaniel a chur ag gabháil. McDaniel sásta dul ar ais go Kelleher arís. Kelleher ag iarraidh teacht amach as an ngreamú leis agus sásta dul ar ais go Robin Kennedy. Kennedy an spás ag oscailt suas roimpi anois. Drochphas amach as amach ansin agus Marie O'Neill anois ag stopadh agus ag glacadh leis an feall sin chun bogadh chun tosaigh. Bheith ag mothú go gcaithfidh siad d'ionsaí a aimsiú ins an líne lántosaigh anois. Agus sin glacadh chun tosaigh b'fhéidir 20 méadar nó mar sin de, áit a raibh feall déanta is dóiche níos luaithe. Agus Paul McCahey ag amharc chuig na maoir taobhlíne atá ag tacú leis ó thaobh na cinntí ar an pháirc de. Ach fágann sé anois ceann i bhfad níos fusa ag Marie O'Neill. Sin seolta isteach ard san aer aici agus cruinn agus thar an trasnán. Agus scór a bhí de dhíth, mothaíonn tú, ag Aontroim chun iad a chur ar comhscór anseo. Marie O'Neill ag seasamh in airde ansin. Seilbh bainte aici agus an cic saor tógtha aici. Agus é bainte arís acu i lár na páirce. Breheny ag dul isteach go láidir ansin ar Tubridy. An-choimhlint chun é a bhaint agus, bhuel, mídhleathach ar an talamh ansin ag Áine Tubridy. Cuirfidh Regan tús le rudaí arís. Docht ar na gcos agus sin bronnta ar ais go furast ansin. Déanta go maith Ciara Brown teacht chun tosaigh le dorn a chur leis. Níl duine ar bith istigh ins an líne lán tosaigh d'Aontroim agus caithfidh Áine Tubridy stopadh teacht ar ais leis. Bean Naomh Pól ar ais go lár na páirce, áit a bhfuil Bróna Devlin, Devlin agus Marie O'Neill agus anois é curtha isteach i dtreo d'ionsaí. Tá sí ins an choirnéal. Cad é a dhéanfaidh sí leis? Tiocfaidh sí amach agus tabharfaidh sí faoin iarracht seolta isteach ag d'ionsaí agus sin scór den scoth ó d'ionsaí. Ní raibh a dhath ar bith eile ar fáil agus chinn sí dul léi féin, chreid sí inti féin agus sin seolta isteach agus an-scór ón lántosach ansin. Thar an trasnán aici don darna ceann inniu aici siúd. Curtha amach arís, bainte ag Aontroim i lár na páirce. Tréimhse in uachtar acu anois agus caithfidh siad tairbhe a bhaint as agus, bhuel, caithfidh a rá ansin, an cinneadh ansin d'Aontroim. Agus teacht ar ais den bhuntáiste ansin, sílim, mar a bhfaca mé féin feall istigh ansin. An cinneadh agus an liathróid anois ag Aontroim. Seolta isteach go lár báire, áit a bhfuil Tubridy, Tubridy ag iarraidh scaoileadh leis, Áine leis an iarracht seo isteach agus cruinn. Agus rud gur féidir le d'ionsaí a dhéanamh, is féidir lena céile comhraic ón chlub. Áine Tubridy ag déanamh fosta agus scór iontach uathu siúd. Agus mar sin de, cuireann sé Aontroim péire chun tosaigh. Bomaite dhéag le dul ar an chlog anseo i gCluain Eois. Aontroim iad ag brú suas ar an cic amach agus tairbhe leis sin. Aoife Kelly ag teacht chun tosaigh agus caithfidh Sligeach teacht ó dhomhan in san pháirc. Déanta go maith. Sligeach anois ar an ionsaí. Rás coise iontach ar an taobh eile den pháirc. Déanta go fíormhaith chun é a iompar chun tosaigh. Léi féin agus é tugtha isteach go Leah Duffy. Leah Duffy leis an iarracht seolta isteach agus an cúl báire Áine Devlin ansin leis na lámha láidir agus sábháil de scoith ansin ón iarracht a tháinig ó Leah Duffy. Ó thaobh amháin den pháirc anseo go dtí an taobh eile. Méabh Blaney ag teacht amach. Drochphas amach. Díreach isteach chuig lámha Ciara Walsh agus Sligeach ar an ionsaí arís eile. Sinéad Regan isteach go Cora Gilligan agus Kelleher ag iarraidh é a bhaint. Ach an-chosaint ansin ó Ciara Brown. Brown ag déanamh go maith ansin a bhaint. An-chosaint uathu siúd agus ceathrar dóibh idir í féin agus Kelleher. Léite go fíormhaith ansin ag Ciara Brown, srac trasna agus sin a bhaint. Thuig sí an chontúirt a bhí ann agus Kelleher ag géarú isteach ar na chúil ansin. Agus Sligeach sásta anois cóir leighis a chur ar an pháirc. Imreoir gortaithe acu siúd agus tabharfaidh na himreoirí deis ar bith uisce a fháil ar bord anseo. An teocht thart fá sé chéim 20 nó mar sin agus muid ag teacht isteach go Cluain Eois anseo inniu, an lá is teo sa bhliain inné agus daoine ar na tránna timpeall na tíre ag déanamh bolg le gréine. Ach féasta peile agus spóirt an deireadh seachtaine céanna, Páirc a' Chrócaigh, Páirc Thiarnaí Naofa anseo i gCluain Eois inniu fosta agus daoine ag baint sult as an chluiche leathcheannais seo idir Aontroim agus Sligeach. Agus Sarah O'Neill oscailte go maith aici agus curtha isteach i dtreo Mulholland. Mulholland láidreacht iontach in úsáid aici. Dul ar aghaidh a deir an réiteoir Áine Tubridy agus an deis caillte ansin ar feadh píosa. Sligeach ag déanamh go maith chun an doras a dhruidim do hionsaí. An-iarracht éalú do hionsaí agus Gallagher agus McCahey ar a le dul ar aghaidh le cúrsaí trasna go Marie O'Neill. O'Neill leis an iarracht, bhfuil sí ag smaointiú fá dtaobh d'iarracht ar scór? Sílim go raibh. Ach téann sé sin amach ar fóraoil. Ní fios an é iarracht ar scór a bhí ann go díreach nó ag iarraidh pas a chur isteach go Agnew a bhí léi féin istigh ansin. Agus léir Aontroim airdeallach fá dtaobh den ghaoth sin atá acu. An chéad leath ag sleamhnú de réir a chéile 8 bomaite fágtha ar an chlog. Aontroim péire chun tosaigh anseo agus iad ag iarraidh brú a chur ar an chic amach ach déanta go maith ag Maguire ansin chun Claire Dunne a aimsiú. Dunne ag brú chun tosaigh agus tacaíocht ann ó McCormack. McDaniel anois, McDaniel iontach ag teacht chun tosaigh agus brú mídhleathach ar McDaniel ansin. Breheny anois i lár na páirce, spás anois ag oscailt suas más féidir seilbh a choinneáil. Feeney. Breheny anois, iarracht ag teacht fríd Kennedy ó lár na páirce, seolta isteach agus blocáil ansin ó Méabh Blaney ag an deireadh agus tiocfaidh sé ar ais don 45. Ach bhí baol ann agus Robin Kennedy ag brú fríd, bhí an spás sin ag oscailt suas de réir a chéile. Ach blocáil ag teacht isteach ansin agus sin a bhí de dhíth ar Aontroim mar bhí contúirt ann agus Sligeach ag brú fríd. McDaniel mar sin de. A thabharfas faoin iarracht seo. Suimiúil an dtabharfaidh sí féin fá dtaobh de. Sílim go bhfuil sí gan cairt agus ag iarraidh ceann gairid a thógáil agus ag iarraidh duine teacht. Aontroim ag déanamh go maith an brú amach uirthi. Ach glacann sí an iarracht seo seolta isteach agus ar fóraoil agus amú. Sílim go díreach go raibh McDaniel ag iarraidh tacaíocht agus duine chun réala a thabhairt di ansin. Ach bhí Aontroim i ndiaidh sin a léamh agus déanamh go maith an brú a chur ar na réanna a bhí ag teacht amach go gairid. Seilbh arís ag Tubridy i lár na páirce. Tá sí féin ag déanamh go fíormhaith teacht chun tosaigh. agus a céile comhraic agus páirtnéir Mulholland i lár na páirce, Laura Agnew ag brú fríd. Ach scór ar dóigh ó Aontroim ó lár na páirce. Comhimirt den scoith idir Tubridy agus Mulholland agus Laura Agnew buíoch as a phas ansin ag an deireadh agus críochnaithe go slachtmhar aici thar an trasnán. Agus Aontroim ag oscailt bearna beag baoideach de thrí phointe idir iad féin agus Sligeach. Sligeach ag déanamh go maith ó thaobh an cic amach de. An darna huair iad ag roghnú dul chuig an taobh eile, ag an taobh céanna den pháirc gabh mo leithscéal. Ardbhrú ar Aontroim anois agus iad ag iarraidh stop a chur leis an ghluaiseacht ach Duffy i ndiaidh teacht domhain chun é a bhaint agus tacú leis an iarracht é a iompar chun tosaigh. Uimhrithe ag Aontroim trasna lár na páirce anois agus Claire Dunne i ndiaidh teacht chomh fada le lár na páirce. Déanta go maith chun Breheny a aimsiú, atá i ndiaidh an ghluaiseacht a dhéanamh chun tosaigh. Breheny. Sodar iontach chun tosaigh déanta aici ach lag iarracht ag an deireadh. An cúl báire measartha cinnte go raibh sé sin ag dul amach ar fóraoil agus is léir gur thuig Áine Devlin cá raibh na cúil agus, bhuel, gur lig sí sin dul amach ar fóraoil. Tógtha go gasta i dtreo McIntosh atá ar fáil arís chun é a fháil ar ais. Teresa Mellon agus McIntosh atá i ndiaidh leanstan ar aghaidh leis an ruathar s'aici. Tubridy. Uimhrithe anois ag Aontroim i lár na páirce agus é bogtha ag an taobh eile acu. Tá Sinéad Regan, captaen na foirne, i ndiaidh ról a ghlacadh istigh chun tosaigh ar Dehoncy. Caithfidh an liathróid sin a bheith cruinn isteach aici ach tá sí ins an choirnéal agus an cath seo idir í féin agus Claire Dunne. Dehoncy leis an iarracht, Dehoncy ag scaoileadh leis agus sé sin téann sé amach agus ar fóraoil agus is ar éigean ag an deireadh. Ach Dehoncy, rud amháin ar intinn aici agus seilbh aici ná scaoileadh leis. Agus an choimhlint seo idir í féin agus Claire Dunne thar a bheith sultmhar. Sinéad Regan atá ag glacadh an ról sin mar chosantóir na gcos os comhair Dehoncy. Ag stop a chur leis an liathróid isteach aici. Agus den tríú huair, Sligeach i ndiaidh dul chuig an taobh céanna. Agus Chris Scullion, Michael Devlin a bheas airdeallach fá dtaobh de sin, tá mé ag déanamh, agus beidh treoracha tugtha chun an ascaill sin a dhruidim amach ó thaobh ciceanna amach de. Déanta go maith ag brú amach ach rófhada, a deir Paul Mulcahy. Tabharfaidh sé deis eile d'Aontroim. Tá 3 bhomaite 40 nó mar sin ag dul ar an chlog. Agus an chéad leath thar a bheith sultmhar anseo i gCluain Eois agus an dá fhoireann ag iarraidh áit a bhaint amach i gcluiche ceannais na hÉireann. Buntáiste le hAontroim anseo ins an chéad leath. Ach go leor, go leor le déanamh anseo go ceann scríbe anseo i gCluain Eois. Ar ais anseo ag Aoife Kelly. Kelly ag iarraidh dul chun tosaigh, an chuid is fearr a fháil ar Gilligan. Gilligan ag déanamh go maith. Na lámha spréithe amach aici chun stop a chur le aon rud. Mulholland ann. Agus Aontroim anois. Éifeachtach agus iad ag gluaiseacht chun tosaigh. Stop curtha le Marie O'Neill ag iarraidh Dehoncy a aimsiú istigh ansin. Í féin agus Claire Dunne. Ach arís eile, an pas sin míchruinn isteach go Dehoncy. Agus arís eile, isteach ag an choirnéal sin, beidh Sligeach sásta go leor má leanann cúrsaí mar sin agus an liathróid ag dul isteach aige sin, mar níl siad ag iarraidh Dehoncy agus seilbh faighte os comhair na chúl agus b'fhearr i bhfad má tá sí ins an choirnéal. Maguire agus í ag dul chuig an taobh eile anois. Cliste go leor, Robin Kennedy. Agus go leor spáis ag oscailt suas roimpi agus í ag teacht chun tosaigh. Sligeach ar an ionsaí, scór de dhíth orthu. 3 phointe idir na foirne. Cora Gilligan. Gilligan agus an pas tugtha amach do Ciara Walsh. Ciara Walsh agus suimiúil go leor iad ar fad agus cuid mhaith acu ag caitheamh miotacha ansin ar lá mar seo. Tara Breheny, Breheny ag úsáid láidreacht s'aici agus luas agus Feeney ag teacht isteach. Sarah Feeney leis an iarracht seo ar an chiotóg agus é ag dul ar chlé agus ar fóraoil. Agus an réiteoir ag teacht ar ais agus buntáiste tugtha ansin. do Shligeach. Ach Feeney leis an iarracht sin agus í ag brú fríd. Sligeach mar sin de 15 bhomaite ó scóráil siad go deireanach anseo. 5 bhomaite d'Aontroim anseo ar an chlog agus scór de dhíth go géar ar Shligeach. Rinne siad dul go gairid leis ar ais go Feeney. Kelleher, Kelleher agus pas cruinn go Walsh, Kelleher agus é ar ais aici. Gilligan. Tá go leor uimhreacha plúchta ansin ag Aontroim agus caithfidh siad é a oibriú amach agus trasna. Áit a bhfuil uimhreacha ar taobh eile den pháirc, Robin Kennedy, Kennedy. Leagan síos aici ach sin léite go fíormhaith ansin ag Blaney ag teacht amach agus í breá láidir chun sin a bhaint. Agnew ansin ag cuidiú léi agus ag úsáid an láidreacht atá aici siúd fosta. An imreoir a rugadh amach as an bhaile agus Aontroim agus Mulholland anois. Gluaiseacht fríd lár na páirce. Blaney leis an díshealbhú agus Marie O'Neill leis an liathróid ard traidisiúnta sean isteach go dtí an líne lán tosaigh. Agus arís eile, níl sé cruinn isteach go d'ionsaí agus cé go dtaitníonn sé le lucht féachana ceann sean traidisiúnta a fheiceáil luath isteach ag an líne lán tosaigh, níl sé ag oibriú amach dóibh i láthair na huaire. Amach go Kelleher. Tá tacaíocht ann ó Breheny agus, bhuel, ar ais don bhuntáiste. Cuirfidh Kelleher tús arís leis. Ciara Walsh ar fáil. Sligeach ag déanamh go maith nuair atá siad ar an reachtáil ag teacht fríd agus a leithéid de Duffy ar an ionsaí. Ach anois ón líne lánchúil, Hannah Walsh agus an tacaíocht ann ó Ciara. Seolta amach anois agus Agnew istigh ansin ag cosaint. Déanta go maith aici agus Megan McCormack ag iarraidh sin a bhaint. Agus Agnew ag caitheamh geansaí uimhir 15. Ach an-obair déanta in cúpla gluaiseacht chun iad a bhriseadh síos. Agus Aontroim arís. Déanta go fíormhaith ó Anna Mulholland. Gluaiseacht amach agus Áine Tubridy ag scaoileadh saor. Pas iontach anois atá de dhíth i dtreo d'ionsaí agus isteach ag an choirnéal atá sé. Tógtha aici. Go leor le déanamh aici chun scór a chruthú amach anseo. Cuid is fearr déanta agus faighte ar Claire Dunne. D'ionsaí leis an iarracht. D'ionsaí ag brú isteach ar an chiotóg. Seolta isteach agus thar an trasnán. Ach tiocfaidh muid ar ais don chic saor agus Paul McCahey ag rá go raibh an feall déanta níos luaithe. D'ionsaí ag déanamh go fíormhaith. Triúr istigh thart timpeall uirthi agus an chiotóg caite ar an gceann sin. Críochnaíonn sé thar an trasnán agus, bhuel, rófhada. Sílim, a dúirt sé ansin. Agus ar ais Marie O'Neill, níl a fhios agam in ainm Dé cad tuige nár lig sé don cheann sin. Agus an scór agus an iarracht a bhí déanta ag D'Honsaí. Agus fágann sé iarracht i bhfad níos deacra anois ag Marie O'Neill. Suimiúil go leor cad é a dhéanfaidh sí. Cúis na bróige in úsáid ag iarraidh sin a tharraingt isteach le cumhacht na gaoithe. Sin ar dóigh ó Maria O'Neill. Léite go fíormhaith. Tionchar na gaoithe in úsáid aici go fíochmhar agus sin curtha thar an trasnán aici don darna ceann. Sin ar dóigh ó Maria O'Neill. Thuig sí go maith an dóigh a raibh an ghaoth ag séideadh ansin agus sin tomhaiste go maith aici chun sin a chur thar an trasnán. Amach ag Claire Dunne arís ó Ellen Maguire. Maguire ó Chumann Eoghan Rua sásta teacht chun tosaigh í féin. Seilbh faighte aici. Paul McCahey ag rá go bhfuil go leor déanta ag na himreoirí anseo ins an chéad leath chun iad a chur isteach ag na seomra feistis, an sos uisce agus faoiseamh a fháil ón ngrian agus an teocht anseo i gCluain Eois. An chéad leath thar a bheith sultmhar anseo i gCluain Eois agus Aontroim atá chun tosaigh. Tá buntáiste acu ar an pháirc. Tá 8 gcúilín faighte acusan ins an iomlán, 4 cinn faighte ag Sligeach. Mar sin de, buntáiste ag Aontroim ins na seomra feistis ag leath ama. Ach beidh le feiceáil anseo an darna leath ag teacht chugaibh ar Spórt TG4 ar YouTube i gcionn 10 mbomaite nó mar sin de. Go dtiocfaidh ar ais fána choinne sin linne anseo i gCluain Eois. Curtha isteach i dtreo Duffy, Duffy leis an iarraidh seo, seolta isteach aici agus thar an trasnán ó Duffy. Ana-scór ansin uaithi siúd. Ar an sciathán agus Sarah O'Neill ag brú chun tosaigh. Sarah leis an iarraidh seo, seolta isteach agus thar an trasnán ag Sarah O'Neill. Rinne sí go maith. Agus cuir an ceann seo leis an iarracht sin chomh maith le beirt eile níos luaithe. Agus tacaíocht na gaoithe isteach chuig an Ascaill. Tiocfaidh sí amach agus tabharfaidh sí faoin iarracht seolta isteach ag de hOnsaigh agus sin scór den scoth ó de hOnsaigh. Ní raibh a dhath ar bith eile ar fáil agus seolta isteach go lár báire áit a bhfuil Tubridy, Tubridy ag iarraidh scaoileadh leis, Áine leis an iarracht seo isteach agus cruinn agus a céile comhraic agus páirtnéir Mulholland i lár na páirce, Laura Agnew ag brú fríd. Scór ar dóigh ó Aontroim ó lár na páirce. Comhimirt den scoth agus a céile comhraic agus páirtnéir Mulholland i lár na páirce, Laura Agnew ag brú fríd. Scór ar dóigh ó Aontroim ó lár na páirce. Comhimirt den scoth. Fear déanta agus faighte ar Claire Dunne. De hOnsaigh leis an iarracht. De hOnsaigh ag brú isteach ar an chiotóg. Seolta isteach agus thar an trasnán. Ach tiocfaidh muid ar ais. Ar ais anseo go Páirc Thiarnaí Naofa anseo i gCluain Eois i gContae Mhuineacháin fá choinne an darna leath anseo de chluiche leathcheannais na hÉireann idir Aontroim agus Sligeach agus na foirne ag teacht amach ar an pháirc anseo don darna leath. Buntáiste le hAontroim ins an darna leath anseo. Iadsan atá chun tosaigh ar chlár na scór anseo 8 gcúilín faighte acusan, 4 cinn faighte ag Sligeach agus iad ag iarraidh na buntáistí is mó a bhaint ón sos leath ama. Agus iad ins na seomra feistis agus suimiúil go leor gurbh éigean don réiteoir Paul McCahey an maor taobhlíne a chur isteach ag na seomra feistis chun an ruaig a chur orthu teacht amach ar an pháirc don darna leath anseo. Agus, bhuel, ar ndóigh, níl mórán idir na foirne, an 4 phointe sin, ní iomlán léamh ar an scéal é sin. Mar bhí tréimhse ag Sligeach ag tús an chéad leatha nuair a bhí siad ag dul go maith, Aontroim in uachtar ina dhiaidh sin, go háirithe a leithéid de Laura Dulhunty agus Anna Mulholland i lár na páirce agus anois luath ins an darna leath iad seolta arís agus Teresa Mellon ag teacht chun tosaigh, deis fá choinne cúl, blocáil den scoith ansin ins an líne lánchúil agus bhí sin tábhachtach do Shligeach ansin. Nár lig siad, nár ghéill siad do chúl luath ins an darna leath anseo agus tá Dulhunty ag obair go maith agus brú ar an liathróid anois i lár na páirce. Beidh tacaíocht na gaoithe sin isteach ag Ascaill, Ascaill Uí Dhufaigh anseo i gCluain Eois ag Sligeach anois ins an darna leath. Agus más féidir leofa buntáiste a bhaint as sin, déanfaidh sé an-difear. An liathróid sin isteach ins an líne lántosaigh ó Aontroim ins an chéad leath. Bhí sé amú go leor. Sligeach agus mar sin McDaniel, McDaniel go fóill seilbh coinnithe aici agus é curtha ar ais go McCormack. McCormack cloigeann in airde ag smaointiú faoi, sásta dul ar ais chuig Duffy. Duffy a bhí iontach ins an chéad leath. Sinéad Regan, captaen na foirne anois, ag iarraidh spreagadh a thabhairt ag tús an darna leatha anseo. Tá sí iontach teann istigh ansin agus Ellen Kelleher ag iarraidh brú amach as iarracht isteach agus léite go maith ag Áine Devlin. Is í sásta teacht amach as na cúil leis. Ceann gasta anois agus cuireann sé Aontroim ag gabháil. Bogann siad an liathróid le hAoife Kelly amach go gasta, an-luas agus iad ag iarraidh teacht chun tosaigh Teresa Mellon. An pas ag deireadh á ligean síos. Ag iarraidh Agnew a aimsiú ins an líne lán tosaigh ansin. Luas agus láidreacht iontach ag Aontroim i lár na páirce agus ins an líne lán tosaigh. An dá fhoireann ar ndóigh. Duais atá ar an líne anseo ag deireadh an lae ná áit i gcluiche ceannais na hÉireann, áit bainte ag Contae Lú níos luaithe ins an lá. Taispeántas iontach acusan. Beidh le feiceáil cé a bheas leo i bPáirc an Chrócaigh. Buntáiste le Aontroim agus seilbh ar an taobhlíne i láthair na huaire. Sásta dul isteach go lár na páirce, Carla McKenna. Ó na Sáirséalaigh. Faighte an darna huair aici drochphas istigh i dtreo Agnew agus deireadh agus Ciara Walsh ábalta sin a ghlanadh suas, captaen na mionúr in 2024 le Sligeach, bogtha go slachtmhar acu agus cliste go dtí an taobh eile den pháirc, áit a bhfuil Megan McCormack ó na Cláirsigh. McCormack a bhí iontach ins an chéad leath, múinteoir scoile. Agus curtha isteach ag Cora Gilligan, Gilligan anois agus Duffy ag nascadh go maith le chéile. Aontroim anois ag cosaint go domhain ach spás beag foscailte anois agus an deis seolta isteach, curtha isteach agus cruinn thar an trasnán ó McDaniel agus í ag smaointiú soicind amháin fá dtaobh de agus ag scaoileadh leis agus bean atá thar a bheith cumasach agus éifeachtach agus níl Aontroim ag iarraidh an iomarca spáis a thabhairt di mar thig léi deiseanna mar sin a chruthú. agus é críochnú go furasta agus an chéad scór faighte aici ins an cluiche leathcheannais seo. Bean atá thar a bheith óg, ach 18 mbliana d'aois, ach duine de na tosaithe is fearr atá ins an chontae. Aontroim ag iarraidh sin a thógáil amach agus stopaí ansin go mídhleathach, sásta. Méabh Blaney ó Naomh Bríd dul ar ais go Méabh Mulholland agus Áine Devlin. Muiníneach go leor agus í ag teacht amach as na cúil. Chun Aontroim a bhogadh chun tosaigh. Déanta go maith ag an cúl báire chun an ghluaiseacht a thoiseacht. Agus Aoife Kelly agus an luas ag teacht anois idir í féin agus Mellon. Seo Mellon arís. Aclaíocht den scoith agus luas iontach agus í ag iarraidh an cuid is fearr a fháil ar Tara Breheny. D'ionsaí anois. Tabharfaidh d'ionsaí faoi. Ah, pas iontach tugtha isteach anois. An pas sin agus an iarracht ó Áine Tubridy. Tubridy. Is maith léi an iarracht seo, is maith le na maoir an iarracht seo agus is maith le lucht féachana Aontroma é. Agus an darna ceann faighte ag Áine Tubridy. Gluaiseacht iontach agus críoch den scoith ón mhúinteoir scoile. Agus mar sin de, 8 gcúilín mar sin ag Aontroim, 5 cinn ag Sligeach. Déanfaidh cúl an-difear ins an cluiche seo don cheachtar den dá fhoireann. Cara King bainte go maith aici agus curtha isteach ag Cora Gilligan. Gilligan, Gilligan ar an ionsaí, láidreacht in úsáid aici ag iarraidh Tubridy a ruaigeadh amach as a bhealach ar ais go Kelleher. Bogtha go dtí an taobh eile agus ag impí go leor ar Feeney. Obair le déanamh aici thall ansin mar atá ag Ciara Brown agus Feeney in uachtar ansin agus ar ais go McDaniel. Tabharfaidh McDaniel faoi má bhain sí spás ach tabharfaidh McCormack faoi fosta agus an cúl báire agus léite go maith. Sin amú agus McCormack ag tabhairt faoin iarracht seo. Agus an-obair ins an choirnéal ag Sarah Feeney chun sin a bhaint. Go suimiúil ó thaobh taicticí, cad é a dhéanfas Sligeach anois ins an darna leath agus Aontroim ar ndóigh ag iarraidh spás a oscailt suas. Tá siad ag dul agus ag iarraidh daoine a tharraingt le chéile anseo anois i lár na páirce. Paul McCahey ag dul isteach le labhairt le hÁine Devlin idir an dá linn. Agus comhrá suimiúil idir é féin agus chomh maith céanna ar an taobhlíne. Mickey Kelly agus Chris Scullion ag iarraidh soiléiriú cad é atá ag dul ar an pháirc. Agus gasta arís amach go McIntosh atá i ndiaidh cúrsaí a leathnú amach. Eddie Cuthbert atá thíos fúinn anseo mar réiteoir tacaíochta agus é ag caint le Mickey Devlin agus Chris Scullion fá dtaobh de an comhrá atá ar an pháirc. Aontroim anois iad ag gluaiseacht fríd Maria O'Neill. O'Neill déanamh go maith chun sin a bhaint ar ais go fóill aici. Ag brú chun tosaigh anois Maria O'Neill. Léi féin Maria O'Neill leis an iarracht seolta isteach ag an cúl ag Maria O'Neill. Obair na gcapall déanta aici. Í tiomanta, í ag iarraidh tabhairt faoi, í ag brú chun tosaigh léi féin ar fad agus críochnaithe go slachtmhar isteach ag an líontán aici. Chreid sí inti féin i rith an ama agus críoch iontach isteach ag an líontán aici siúd Maria O'Neill. Bhuel, luaigh muid go ndéanfadh cúl an-difear ins an chluiche seo do cheachtar den dá fhoireann. Rud a dhéanann sé ná tugann sé faoiseamh d'Aontroim, cúl agus 9 gcúilín acu anois. Agus anois caithfidh Sligeach teacht ar ais agus freagra a thabhairt. McDaniel anois ar ais. Go Duffy agus an iarracht seo seolta isteach aici agus díreach nuair a bhí sé de dhíth. Téann sé ar chlé agus ar fóraoil agus b'fhéidir tionchar na gaoithe thíos ansin ag imirt tionchar ar chúrsaí. Uimhir 17 ag teacht isteach. Nicola Brennan ag teacht isteach in áit Ellen Kelleher. Agus Devlin ag dul fada leis an ceapadh den scoith ó Regan i lár na páirce. Ag iarraidh é a bhogadh go gasta agus Gilligan anois ar an ionsaí. Tá scór de dhíth ar Shligeach agus iad ag iarraidh an balla seo d'imreoirí a bhualadh. Aontroim domhain go leor ó thaobh cosaint de. Agus deis anois, Brennan ag tiontú isteach, b'fhéidir fá choinne cúl, Sligeach ag gearradh isteach, blocáil déanta agus téann sé amach ar fóraoil ar fad ar fad. Agus Aontroim ag déileáil leis sin ar an líne deiridh. An iarracht seo ag teacht isteach agus an cúl báire sílim Áine Devlin ag teacht agus sílim go dtagann sé ag an deireadh do McDaniel. Tá an contúirt ann i rith an ama agus McDaniel ag dul isteach i dtreo an chúil. Ach bhí Aontroim ábalta déileáil leis. Gairid arís i dtreo O'Neill. O'Neill ag iarraidh teacht amach leis. Déanta go maith aici. Seolta isteach i dtreo Dehoncy, Dehoncy, ah, d'fhan sí ar a ceann sin. Agus buntáiste ansin do Clare Dunne. An choimhlint idir an bheirt acu mar cheann de na buaicphointí ins an chluiche seo. Aontroim ag iarraidh stop a chur i lár na páirce. Ach Sinéad Regan déanta go maith aici siúd. Agus Gilligan ar ais go Regan, Regan ag iarraidh triúr a bhualadh, é caite go dtí an taobh eile. Go leor spáis anois ag Tara Breheny. Ach caithfidh siad dul chomh fada ar ais le Ciara Walsh. An chontúirt atá ann d'Aontroim ná go bhfuil siad ina shuí go domhain istigh anseo agus tugann sé spás ar an imeall do Shligeach agus ansin do McDaniel ansin chun scóranna mar sin a phiocadh amach. Oibrithe thart ar an stua acu isteach ag na lámha agus McDaniel ann léi féin a bhí ábalta sin a chríochnú thar an trasnán go furast agus Mickey Devlin, Chris Conwell ag impí ar an Aontroim brú amach píosa. An cic amach. Aontroim faoi bhrú arís. Déanta go maith ag McIntosh ansin a bhaint arís. Caillte aici ag an deireadh. Sin mar gheall ar an bhrú a tháinig isteach. Tara King ag obair go fíochmhar ansin a bhaint ar ais. Agus cé go bhfuair Aontroim an chúl, mothaíonn tú go bhfuil Sligeach ag teacht de réir a chéile. Duffy. Tugtha ar ais go hAontroim. Ciara Brown agus na sála léi thart fríd lár na páirce. Tubridy mar an gcéanna ag iarraidh brú amach agus stoptha go mídhleathach. Go dtí chun tosaigh d'ionsaí léi féin, í féin in éadan Dunne. D'ionsaí lámh amháin bainte aici. Tacaíocht don uimhir 1 O'Neill. O'Neill caithfidh sí seo a bhaint den darna huair. O'Neill, ah, pas fíorchliste trasna anseo. Scaoilte, curtha isteach agus thar an trasnán ag Brona Devlin. An-scór ó Brona Devlin. Ach an pas trasna na páirce ansin a rinne an difear ollmhór. Galánta, Marie O'Neill, léargas den scoith agus coisíocht iontach ó Devlin chun sin a chríochnú thar an trasnán. 1-10 mar sin ag Aontroim. Sárchluiche anseo ins an darna cluiche leathcheannais anseo inniu i gCluain Eois. Sligeach agus é ar an taobh eile ag Megan McCormack. Iad ag déanamh réidh thíos fúinn anseo chun ionadaithe a ghlacadh isteach. McDaniel, McDaniel. Seilbh aici curtha isteach i dtreo Brennan. Amach arís go McCormack. Pas iontach amach ag Tara Breheny, go leor spás ar an taobh eile den pháirc agus seolta isteach ag Sinéad Regan ach an iarraidh sin lag-iarracht isteach ag an chúl báire arís. Ceann eile curtha amú acu agus iad ag teacht chun tosaigh. Agus seo an chontúirt nuair is féidir le hAontroim briseadh amach agus i lár na páirce an láidreacht ag a leithéid de Áine. Tubridy teacht chun tosaigh. Ah, pas ar dóigh tugtha ansin ag Brona Devlin chun a scaoileadh. Uimhir ar fáil anois, duine acu siúd Marie O'Neill. Marie O'Neill! Marie O'Neill! Ah, íseal isteach chuig an cúl báire Ellen Maguire ag déanamh go maith na súile agus lámha a choinneáil ar an ceann sin. Marie O'Neill agus shílfeá go ndéanann sí níos fearr na liathróid mar sin, b'fhéidir cinneadh níos fearr ná an chúilín a ghlacadh ag an phointe seo. 17 bhomaite le dul anois ins an chluiche de réir an chlog anseo i gCluain Eois. Scór de dhíth ar Shligeach agus seilbh agus sin caillte acu agus buntáiste mar sin le hAontroim agus Aontroim nuair a thagann siad fríd tá luas acu agus comhimirt iontach agus iad ag brú fríd. Méabh Blaney, ceannasaí den scoith mar lánchúlaí, bean Naomh Bríd. Aontroim arís fríd lár na páirce, Áine Tubridy, comhimirt den scoith déanta agus curtha amach i dtreo Brona Devlin, captaen na foirne. Uimhreacha ar an taobh eile más féidir sin a aimsiú agus an réiteoir ag iarraidh teacht ar ais áit a raibh an feall déanta níos luaithe. Agus ag ligint d'ionadaithe teacht isteach, na 21 ag teacht isteach. Sé sin Ciara Gorman ag teacht isteach in áit Megan McCormack. Agus McCormack a thosaigh go fíormhaith. Ciara Gorman ag teacht isteach. Agus athruithe de dhíth, mothaíonn Ciarán Kilkenny. Idir an dá linn, Brona Devlin. Atá iontach ó thaobh na ciceanna saora de, tabharfaidh sí faoin iarracht seo. Devlin mar sin de. Agus in éadan na gaoithe fanann sé seo taobh istigh den pháirc ag deireadh amach agus ar fóraoil. Devlin mar sin de péire faighte aici ins an cluiche. Maguire amach ag an taobh leis an ceann seo agus Aontroim arís. Marie O'Neill ag obair go fíochmhar ag iarraidh é a bhaint ar ais. An spás ag oscailt suas tríd lár na páirce anois. Á, seolta isteach díreach ag lámha Nicola Brennan déanta go maith. Tá pas iontach i dtreo Cora Gilligan. Bainte aici agus caite amach go Leah Duffy. Duffy ag nascadh le Brennan agus Brennan an iarraidh seo agus ceann eile curtha amú. Agus mothaíonn tú go n-íocfaidh Sligeach go daor, bhfuil fhios agat, as na deiseanna sin curtha amú ins an cluiche. Á, bainte iontach ón cic amach ansin. Agus Aontroim ag teacht fríd lár na páirce arís, rabharta d'imreoirí Sarah O'Neill an iarraidh seo agus Anna Tubridy scaoilte léi isteach go Dehoncy, Dehoncy smaointiú preabadh iontach Tubridy go fóill ann ar imeall na cearnóige agus cic saor amach gan amhras ansin. De réir a chéile Tubridy ag brú fríd ansin idir í féin agus Dehoncy. Shíl mé go raibh Dehoncy ag dul scaoileadh leis nuair a bhí deis aici anseo ach caillte aici. Ach sílim Tubridy gortaithe san iarracht sin. Dehoncy measartha buartha fúithi anseo. Agus tá 's agam Áine Tubridy ó Naomh Pól. Go bhfuil clann s'aici anseo ag amharc uirthi inniu agus beidh siad féin buartha agus súil acu go mbeidh sí ábalta leanstan ar aghaidh le cúrsaí. Is maith an rud le feiceáil go bhfuil sí, bhuel, shíl mé ábalta seasamh ansin. Cóir leighis go fóill de dhíth uirthi. Agus Aontroim ar ndóigh, taithí acu anseo i gCluain Eois, coimhlint iontach idir iad féin agus Fear Manach i gcluiche ceannais na sraithe Roinn 4 i mbliana. Curiarracht den scoith ag Aontroim, gan cluiche ar bith caillte acu i mbliana agus an difear atá Mickey Devlin agus Chris Scullion i ndiaidh a dhéanamh leis an phainéal seo dochreidte i ndiaidh blianta oibre déanta ag Emma Kelly leis an fhoireann. Agus iad féin ag iarraidh Craobh na hÉireann a bhaint den ceathrú huair más féidir leofa. Agus tá, is léir, mian ag an phainéal seo sin a dhéanamh. An sprioc a bhí acu tús na bliana, dul chomh fada le Roinn 3, sin déanta. Agus gach ar bith ina dhiaidh seo gur buntáiste a bheas ann. Sarah Curley ag caitheamh uimhir a 26 istigh anois do Shligeach. Agus iad ag iarraidh scór chun iad féin a tharraingt isteach chuig an cluiche arís. Ach is ar éigean seansanna a bhí acu. Péire curtha amú anois ins an darna leath. McDaniel a bheas ábalta b'fhéidir ceann a aimsiú dóibh. Í ag brú isteach léi féin ach brúite amach déanta go maith Teresa Mellon an brú a chur uirthi. Gilligan ag iarraidh spás a oscailt ar ais ag Gilligan. Gilligan bhfuil ciotóg aici? Níl. Caite amach ansin ag Curley agus Curley díreach isteach agus críochnaithe thar an trasnán aici siúd agus caint ar tionchar ag teacht ón bhinse. Sin atá de dhíth ort agus sin atá léirithe ansin ag Sarah Curley. Devlin amach gairid leis arís. Imreoirí agus moill áirithe leis an chluiche anois agus ní nach ionadh mar gheall ar an teas anseo inniu. Caite ar shiúl agus McDaniel buíoch as sin a bhaint ar ais. Í ag iarraidh brú fríd ach Mulholland ag seasamh in airde ansin agus Mulholland ag déanamh go fíormhaith an stop a chur le McDaniel ag brú chun tosaigh agus í breá sásta leis. Iontach láidir ag seasamh ansin gan ligint do McDaniel teacht chun tosaigh níos mó. McDaniel, mar a luaigh muid ansin, 18 mbliana d'aois, iontach óg agus bean a imríonn 3 spórt idir cispheil agus sacar agus tá taithí breá gheal amach roimpi, tá mé ag déanamh. Aontroim anois ar an taobh eile den pháirc áit a bhfuil na suíocháin úr curtha isteach anseo. I bPáirc Thiarnaí Naofa i gCluain Eois. Trasna anois go Tubridy, Tubridy, ah, pas iontach agus comhimirt den scoith idir í féin agus Marie O'Neill, O'Neill agus Dehoncy, Dehoncy, oh, bhí sí ag smaointiú, b'fhéidir, rothlú agus tabhairt faoin iarracht, déanann sí den darna huair sin. Ach téann sé amach agus ar fóraoil. Sílim go raibh sé ar intinn ag Dehoncy tabhairt faoi agus nuair a fuair sí an darna iarraidh, Rinne sí amhlaidh ach b'fhéidir nach raibh sí iomlán socair mar a bhí an chéad uair. Agus uimhir 25 ag teacht isteach, Brianne Smith ag teacht isteach ar an pháirc. Agus Cora Gilligan atá ag imeacht. Brianne Smith ag teacht isteach, imreoirí spíonta leis an teas agus binse thar a bheith tábhachtach agus cosa úra ag teacht isteach. 10 mbomaite le gabháil. Sé phointe idir na foirne agus Aontroim arís eile bainte ag Alan Mulholland, iad ag gluaiseacht fríd. Cúl b'fhéidir anseo, Marie O'Neill trasna an chúil, Rhona Devlin, Devlin ag iarraidh scaoileadh leis, Marie O'Neill agus í ann ins an áit ceart ag an deireadh. Darna cúl faighte aici. Fuirist ag an deireadh i ndiaidh Bronagh Devlin é a chur isteach an lámha s'aici arís. 1-2 idir an bheirt acu agus Marie O'Neill buíoch as an deis a chuir Bronagh Devlin ar fáil di, captaen na foirne, ag soláthar na liathróide isteach ansin go O'Neill agus dhá chúl faighte aici. Agus, bhuel, caithfidh a rá go bhfuil cos amháin ag Aontroim ins an cluiche ceannais ag an phointe seo. Ach McDaniel ag troid ar ais. Agus Smith, bhfuil cúl anois in Sligeach? An dtig le Rhianne Smith an ceol a chur ag ceol anseo? An eanga á curtha isteach ansin. Áine Devlin ag teacht amach. Iarracht eile. Duffy, Duffy leis an iarracht. Seolta isteach agus críochnaithe san eanga. Ó, tá spiorad anois ins an gcluiche seo agus beocht ins an gcluiche. Duffy leis an chríoch isteach san eanga. Cruthaithe mar gheall ar an ruathar a rinne Áine McDaniel fríd lár na páirce. Ó, bhuel, shíl muid go raibh Aontroim slán. Agus iad ins an chluiche ceannais ach bhí freagra ó Shligeach agus Leah Duffy agus críochnaithe go slachtmhar. Amharc air sin, píosa scil agus í ag tiontú isteach chun na súile a thabhairt agus dallamullóg a chur ar na cosantóirí. Á, iontach. Críoch iontach. Sé phointe ar ais idir na foirne mar sin de. Agus bainte arís láidreacht dochreidte ag Aontroim i lár na páirce, Marie O'Neill anois ag brú chun tosaigh. Laura Agnew istigh agus d'ionsaigh chun tosaigh uirthi. D'ionsaigh leis an iarracht sábháilte ag an chúl báire. Amach arís agus sin déanta go fíormhaith. Teacht trasna ansin. Teresa Mellon chun é a stopadh ag teacht amach. Spiorad iontach ag Sligeach anois agus iad ag iarraidh troid ar ais ins an chluiche seo. Seolta amach go lár na páirce. Uimhreacha anois ag oscailt suas ag an dá thaobh den pháirc. Curley, Curley a tháinig isteach, isteach ag Duffy a fuair an chúl cúpla bomaite ó shin. Duffy beag baoideach ag iarraidh seilbh a choinneáil. Daoine a aimsiú. Curley anois. Duffy arís. Duffy ag gearradh isteach ar na cúil. Tiontóidh sí agus tá buntáiste ag Sligeach. McDaniel, McDaniel leis an iarracht seolta isteach. Tiocfaidh muid ar ais don bhuntáiste. Agus Duffy, Duffy spíonta na lámha ar a chromán aici. Ach bean a throid agus nár stop le linn an chluiche seo ar fad. Agus beidh deis eile aici. Í féin a fuair an cúl. Agus 3 chúilín faighte aici, an ceann seo thar a bheith tábhachtach. Duffy ó Chumann Eoghan Rua. An ceann seo curtha isteach agus sé sin cruinn agus thar an trasnán ag Leah Duffy. Bhuel, tá muid ar ais go 5 chúilín idir na foirne, 7 bhomaite le gabháil. Suimiúil an meon atá ag na foirne amuigh ar an pháirc. Ar chreid Aontroim go raibh sé déanta acu agus go raibh siad slán? Ach an misneach a bhí ag Sligeach chun fanacht ins an troid seo agus ins an choimhlint. Blaney ag déanamh go maith, teacht amach leis. Caithfidh Sligeach stop a chur le Aontroim. Mothaíonn tú ag gluaiseacht ó lár na páirce. Aontroim ag teacht domhain leis arís ach seo an ghluaiseacht céanna ó lár na páirce ag teacht fríd Tubridy arís ag ithe an spás atá os a chomhair. Teagmháil ard ansin mothaím do Tubridy ach an réiteoir ag ligint leis. Pas amach go Regan, captaen na foirne. Luas agus, bhuel, seilbh ar ndóigh de dhíth ar Aontroim ach ar Shligeach agus é sin bronnta ar ais agus Marie O'Neill leis an iarracht seo ach sin curtha amach agus ar fóraoil agus shílfeá gur cheart d'Aontroim a bheith ciallmhar leis an liathróid ag an phointe seo agus tomhaiste leis na hiarrachtaí. Bogtha go gasta amach arís agus Curley a tháinig isteach. ón bhinse atá i ndiaidh fuinneamh a thabhairt do Shligeach, mothaím anois ins an darna leath. McDaniel agus í i ndiaidh an cloigeann a chur síos agus ag brú chun tosaigh, déanta go fíormhaith aici, seilbh go fóill aici agus í ag tiontú thart. Ar ais don bhuntáiste agus an feall ach í ag iarraidh dul ar aghaidh leis. McCahey ag iarraidh uirthi dul ar ais ag áit a raibh an feall déanta. Athrú déanta ag Aontroim, uimhir 17 ag teacht isteach. Orla Ní Chorra ag teacht isteach ó Chumann Naomh Eoin. Agus í ag teacht isteach in áit Ciara McKenna. Beidh deis eile mar sin de ag McDaniel. McDaniel seolta isteach chuig na tosaithe agus tiontú bealach amháin is bealach eile. Breheny ag brú fríd. Duffy. Duffy ar ais. Sinéad Regan. Regan ag iarraidh rud éigin a aimsiú más féidir. Rhian Smith, Smith curtha isteach agus sin thar an trasnán ag Smith. De réir a chéile, Sligeach ag troid ar ais. Tá an t-am ag imeacht ach tá siad go fóill ins an cluiche seo. Seilbh ón cic amach ríthábhachtach anseo. Devlin, caithfidh sí féin an red card a ghlacadh. Déanta go maith aici ach faoi bhrú atá Mulholland. Agus Aontroim agus ag iarraidh reáchtáil amach ón líne lánchúil atá Ciara Brown. Déanta go fíormhaith agus go slachtmhar ag Aontroim amach go lár na páirce ag Aoife Kelly. Seilbh agus rud ciallmhar leis an liathróid. Agus Orla Nic Chorra ann agus buíoch go bhfuil sí ann. Ach sin ar shiúl uaithi ansin agus Sligeach anois le 3 bhomaite le dul ar an chlog anseo i gCluain Eois. Ceithre phointe eatarthu. Deis ag Aontroim mar sin de ionadaithe a ghlacadh isteach. Uimhir 24, Aoibhín Monaghan ag teacht isteach. Monaghan ag teacht isteach. Sílim gur Bróna Devlin atá ag imeacht amach. Agus Monaghan ar ndóigh a fuair an cúl cinniúnach in éadan Fir Manach i gcluiche ceannais na sraithe. Mar sin de, tuigeann sí féin cá háit a bhfuil an eangach anseo i gCluain Eois. Pas ar dóigh trasna na páirce chun é a leathnú amach anseo. Smith atá ann ar an taobh eile de. Caithfidh Aontroim gan aon chúl, deis fá choinne cúl a ligint anois le cúpla bomaite le dhul. Ach an féidir le Sligeach an cúl sin a aimsiú? An féidir leofa spás a oscailt amach ansin atá plúchta le himreoirí agus cosantóirí Aontroim is léir ag iarraidh aon orlach spás a chlúdach istigh ansin os comhair na chúil. Ach an clog ag imeacht ar Shligeach. Agus iad ag teacht. Ciara Walsh ag teacht fríd. An pas tugtha amach. Sásta go leor le pointe ag an phointe seo. Tagann siad an cuaille agus isteach thar an trasnán ón iarracht a tháinig isteach. Agus mar sin de, fágann sé nach bhfuil ach cúl eatarthu. Agus cúpla bomaite le dul anseo. Agus an seilbh arís agus Áine Devlin an cinneadh a dhéanamh sise agus Paul McCahey an réiteoir ag impí uirthi. Á, déanta go maith chun bliana a aimsiú ansin. Bean ceart láidir chun é a bhaint ag an deireadh. Agus bhí Áine Devlin tomhaiste leis an ceann sin. Agus an slua ag impí uirthi bheith níos cliste leis. Ach tuigeann sí féin. Tá sí ag iarraidh an clog a mheilt anseo. Stop curtha. Agus Ciara Brown ag teacht amach leis. Spás agus imreoirí ar an taobh eile den pháirc, áit a bhfuil Teresa Mellon, Mellon a bhí ciúin i gcomparáid leis an chéad leath, ach anois í múscailte ag teacht chun tosaigh. Pas iontach curtha isteach. Faighte ar ais aici agus Tubridy. An feall déanta ansin. Áine Tubridy. Agus teagmháil mhídhleathach ansin mall i lár na páirce. Agus ní fios an bhfuil Paul McCahey ag dul isteach agus cárta a bhronnadh anseo. Ag iarraidh a rá le Áine Tubridy le bheith cúramach fá chúrsaí. Agus an clog stoptha aige. Mar sin críoch drámatúil anois i ndán dúinn ins an cluiche leathcheannais seo. Cúl atá de dhíth ar Shligeach agus Aontroim ag cosaint go domhain anseo. Bhuel. Aontroim mar ré na coitianta ag teacht isteach ar an chluiche seo ach níor léigh Sligeach an script sin ar chor ar bith. Lauren Normanly ag teacht isteach ar an pháirc do Shligeach. Seilbh arís i lár na páirce do Hionsaí ag obair go tréan an stop a chur. Maguire atá ag teacht chun tosaigh anois agus Walsh ar fáil anois i lár na páirce. Achan duine sínte siar anois d'Aontroim. Feeney agus iad ag iarraidh stop a chur le aon iarracht dul chun tosaigh do Hionsaí. Ag iarraidh stop a chur le McDaniel, McDaniel agus an talamh agus an liathróid ar an talamh buailte ar ais ag do Hionsaí agus spreagadh anois d'Aontroim agus iad ag iarraidh seilbh a choinneáil anois go ceann scríbe mothaíonn tú agus an rud ciallmhar a dhéanamh leis an liathróid. Seilbh ag Aontroim ins an choirnéal ansin. Bainte ar ais ansin agus cic saor isteach a bheas iontach tábhachtach. Agus Aontroim ag iarraidh an clog a mheilt. Beidh deis anseo ag Maria O'Neill. O'Neill ins an choirnéal más féidir léi seo a chur thar an trasnán. Mothaíonn tú go ndéanfaidh sé Aontroim a chur isteach chuig an chluiche ceannais. Ceann thar a bheith tábhachtach di. Bean Mhuine Glas agus curtha isteach. Bhfuil sé cruinn? Á, ag iarraidh é a choinneáil taobh istigh den pháirc a bhí Agnew agus, á, ins an iarracht sin, feall déanta, tabharfaidh sé deis eile do Shligeach ach caithfidh siad é a bhogadh go gasta mar Aontroim sásta achan duine a chur ar chúl na liathróide. Seolta chun tosaigh acu ach díreach isteach chuig lámha Aontroma agus chuig lámha Sarah O'Neill agus ceapadh den scoith déanta aici chun seilbh a fháil ins an aer ansin. Agus iarracht den scoith déanta ag Sligeach iad féin a tharraingt isteach ins an chluiche. Aontroim sásta moill a chur ar chúrsaí ach Tubridy tuigeann sé féin go gcaithfidh dul chun tosaigh agus gur sin an chosaint is fearr. Ó, buille láidir ag teacht isteach agus Monaghan ag dul chun tosaigh. Ó, bhuel, déanta go maith ag Monaghan agus Aoibhín Begg. Í féin a bhí suntasach nuair a tháinig sí isteach. I gcluiche ceannais na sraithe agus arís eile ag imirt cúrsaí, ag imirt tionchar ar chúrsaí anseo ins an chluiche leathcheannais seo. Maria O'Neill, deis aici bomaite nó dhó ó shin. An ceann seo i bhfad níos fusa di. Fhad is go dtéann sé seo beo mothaíonn tú go bhfeicfidh sé Aontroim fríd ach an ghaoth sin Láidir go leor isteach ina aghaidh s'aici an iarraidh seo isteach ard ins an aer. Bhfuil sé cruinn? Bhfuil sé aici? Agus an réiteoir a rá, sílim go dteachaidh sé amach agus ar fóraoil. Mar sin de, beidh cic eile agus deis eile ag Sligeach anseo agus Paul McCahey ag amharc ar an uaireadóir. Seolta amach ag an taobh eile den pháirc. Ó, caithfidh Sligeach é a bhaint agus caithfidh Ciara nó Claire Dunne lámh a chur leis. Agus beidh Aontroim sásta go leor an liathróid sin a bheith ins an seastán agus ligint dó luí isteach ansin mar tuigfidh siad féin an clog ag imeacht mar sin de. Tá sé stoptha ansin ag McCahey. Ach mar sin de, Contae Lú agus áit acu cheana féin ins an chéad Cluiche leathcheannais anseo. Mar sin de, iadsan agus shílfeá anois, Aontroim a bheas in adharca a chéile i bPáirc an Chrócaigh ar an 4ú lá Lúnasa. Aoibhín Monaghan, Aontroim sásta seilbh a choinneáil. Curtha isteach go lár na páirce agus an ghluaiseacht arís ag teacht ó Ciara Brown. Brown, á, díshealbhú ar dóigh déanta. Deis eile chun iad féin a shábháilt ag Sligeach. Tá cúl de dhíth. Tá seilbh de dhíth i lár na páirce. Bogtha isteach go gasta chuig an líne lántosaigh. Tosaíocht agus coibhléis den scoith istigh anseo. Bainte ag Leah Duffy. Bainte chuig Aontroim agus bainte ar ais ansin ag Niamh McIntosh. Cosaint den scoith agus Leah Duffy ag géarú isteach agus ag iarraidh seilbh a bhaint. Sligeach ag iarraidh díshealbhú a dhéanamh i lár na páirce ach Méabh Blaney ag déanamh go fíormhaith agus Sarah O'Neill agus de réir a chéile Sligeach ag brú chun tosaigh, fágann sé spás agus Monaghan ag iarraidh seo a chríochnú le snas más féidir. Monaghan ag géarú isteach ar na cúil, Monaghan leis an iarracht seolta isteach, isteach ag an chúl arís! Arís eile, ó Dia sall ag Aoibhín Monaghan. Cúl eile anseo i gCluain Eois ag Aoibhín Monaghan. Bean a thuigeann cá bhfuil an chúl i rith an ama. Bean a chríochnaíonn le cúl eile anseo i gCluain Eois. Iarracht den scoith agus sin isteach chuig an chúl ó Aoibhín Monaghan. Á, bí ag caint ar tionchar ag teacht ón bhinse agus bean a thuigeann cá bhfuil an chúl i rith an ama ná Monaghan agus cúl a chuirfeas Aontroim isteach chuig an chluiche ceannais arís eile i bPáirc an Chrócaigh. Ó, Aoibhín Monaghan. Scríobh síos an t-ainm sin arís eile. Déanta arís aici. Dochreidte ar fad ar fad. Sligeach agus iad go fóill ag teacht ach bainte ar ais ag Aontroim nuair a bhí cúl de dhíth ar Shligeach. Monaghan arís a tháinig chun tosaigh agus Aontroim leis an chúl agus iad a chríochnaigh an cluiche seo le snas agus le faobhar agus le sástacht ar fad ar fad agus an ceiliúradh ag dul faoi lán seoil anseo ag Mickey Devlin agus Chris Scullion agus ní nach ionadh mar tá siad ar ais i bPáirc an Chrócaigh. Tá sraith Roinn 4 bainte acu agus anois tá céim eile le déanamh acu chun craobh náisiúnta a bhaint arís eile ag an leibhéal is airde agus ag Páirc an Chrócaigh agus comhghairdeachas leofa. Ach comhbhrón le Sligeach. Throid siad, bhí misneach acu ar fad ar fad ins an chluiche agus lean siad ag dul de réir a chéile agus ardmholadh dóibh ar fad gur lean siad agus go dtearn siad cluiche ins an chluiche seo go dtí an dé deiridh ar fad ar fad. Iad spíonta mar gheall ar na hiarrachtaí s'acu ar an pháirc agus ní nach ionadh. Cluiche ar dóigh anseo i gCluain Eois ach duais bainte ag Aontroim ag deireadh an lae agus, bhuel, beidh cluiche ceannais den scoith ann idir iad féin agus Contae Lú i mí Lúnasa agus iad ag tabhairt adharca ar a chéile. Mar sin de, an scór deiridh anseo, cúl agus 10 gcúilín ag Sligeach ach na buaiteoirí agus iadsan a bheas ag dul go Páirc an Chrócaigh agus comhghairdeachas leofa, 3 chúl agus 10 gcúilín ag Aontroim. Uainne ar slad a bhí anseo i gCluain Eois go dtí an chéad uair eile, tabhair aire do chéile, bígí maith agus slán go fóill. Curtha isteach i dtreo Duffy, Duffy leis an iarraidh seo, seolta isteach aici agus thar an trasnán ó Duffy. Ana-scór ansin uaithi siúd. Ar an sciathán agus Sarah O'Neill ag brú chun tosaigh. Sarah leis an iarraidh seo, seolta isteach agus thar an trasnán ag Sarah O'Neill. Rinne sí go maith. Agus cuireann an ceann seo leis an iarraidh sin chomh maith le beirt eile níos luaithe. Agus tacaíocht na gaoithe isteach ag an Ascaill. Tiocfaidh sí amach agus tabharfaidh sí faoin iarracht seolta isteach ag Dehoncy agus sin scór den scoith ó Dehoncy. Ní raibh a dhath ar bith eile ar fáil agus seolta isteach go lár báire áit a bhfuil Tubridy, Tubridy ag iarraidh scaoileadh leis, Áine leis an iarracht seo isteach agus cruinn agus a céile comhraic agus páirtnéir Mulholland i lár na páirce, Laura Agnew ag brú fríd. Ach scór ar dóigh ó Aontroim ó lár na páirce. Comhimirt den scoith agus a céile comhraic agus páirtnéir Mulholland i lár na páirce, Laura Agnew ag brú fríd. Ach scór ar dóigh ó Aontroim ó lár na páirce. Comhimirt den scoith. Fear déanta agus faighte ar Claire Dunne. Dehoncy leis an iarracht. Dehoncy ag brú isteach ar an chiotóg. Seolta isteach agus thar an trasnán. Ach tiocfaidh muid ar ais go domhan. Ach spás beag foscailte anois agus an deis seolta isteach, curtha isteach agus cruinn thar an trasnán ó McDaniel. Siad cosaint go domhain ach spás beag foscailte anois agus an deis seolta isteach, curtha isteach agus cruinn thar an trasnán ó McDaniel. Pas iontach tugtha isteach anois. An pas sin agus an iarracht ó Áine Tubridy, Tubridy. Is maith léi an iarracht seo, is maith lena muir an iarracht seo agus is maith le tosaí anois Marie O'Neill. Léi féin Marie O'Neill leis an iarracht seolta isteach ag an chúl ag Marie O'Neill. Obair na gcapall déanta aici agus tugann sé spás ar imeall do Shligeach agus ansin do McDaniel ansin chun scóranna mar sin a phiocadh amach. Pas fíorchliste trasna anseo ag scaoilte, curtha isteach agus thar trasnán ag Brona Devlin. An-scór ó Brona Devlin. Pas fíorchliste trasna anseo ag scaoilte, curtha isteach agus thar trasnán ag Brona Devlin. An-scór ó Brona Devlin. Ar ais ag Gilligan, Gilligan, bhfuil ciotóg aici? Níl. Caite amach ansin ag Curley agus Curley díreach isteach agus críochnaithe thar an trasnán ag iarraidh scaoileadh leis. Marie O'Neill agus í ann ins an áit ceart ag an deireadh. Darna cúl faighte aici. Fuair sí ag an deireadh i ndiaidh sin. Áine Devlin ag teacht amach. Iarracht eile. Duffy, Duffy leis an iarracht. Seolta isteach agus críochnaithe san eangach. Ó, tá spiorad anois ins an. Regan, Regan ag iarraidh. Rud éigin a aimsiú más féidir. Rian Smith, Smith curtha isteach agus sin thar an trasnán ag Smith. Regan, Regan ag iarraidh rud éigin a aimsiú más féidir. Rian Smith, Smith curtha isteach agus sin thar an trasnán ag Smith. Sásta go leor le pointe ag an phointe seo. Tagann sé don chuaille agus isteach thar an trasnán ón iarracht a tháinig ag iarraidh seo a chríochnú le snas más féidir. Monaghan ag géarú isteach ar na cúil. Monaghan leis an iarracht. Seod isteach! Isteach ag an chúl arís eile! Ó Dia só! Ag iarraidh seo a chríochnú le snas más féidir. Monaghan ag géarú isteach ar na cúil. Monaghan leis an iarracht. Seod isteach! Isteach ag an chúl arís eile! Ó Dia só! Ag Aoibhín Monaghan!